family members, aji bi moi la YouTube channel te apni khan sob welcome kuri di ase. To aji la vlog to moi bazar la apni khan olop dikhai dibo. To apni khan para skip nai kurina last tak sai dibi de koina moi la viewers khan ke etu request kuri di ase. To kunba notun sai ase koile morom para subscribe, like, share kuri dibi de koina first moi etu apni khan ke request kuri di ase. To moi eta khata para apni khan ke dikhai dibo. Aro etu mushroom na lalo la sabi. Aji tu etu bi ani kena ase de koina dikhai di ase de. Aro etu lamba wala ase de. Etu na mushroom hoile bi etu tu lamba wala na. Ena ase de koina dikhai di ase. Sabi enika fresh ani ase de. Marcha etu dangor size wala na. Etu ase de. Ma over green ase sabi. Aro etu tu medium size ase de. Marcha hoile bi na. Ki ki ani kena ase, etu khan sob dikhai di ase de, sabi. Etu khan sob organic saman khan hi ase de, koina etu bi dikhai di ase de. Aro raja marcha, kacha aro pakia sob mix kuri kena aise de, koina etu bi apni khan ke dikhai di ase de. Aro etu na salad kuri, kacha para salad kuri kha, etu bi ahi kena ase de. Sob manu jani kena thakibo, etu na pressure karne bi bishi bhal. Etu khan ki ki la rasta te bi etu khan toh bishi bhal ase de. Etu kacha kha laga na. Etu kacha para salad kuri kha laga toh sabi. Aji toh bishi kuti khan bi bishi bhal bhal anishe koina dikhai di ase de. Moikhan Sangtam kotha para etu la naam toh na Ziwa enika koi de. To Nagamese para ki kobo comments kuribi de. Aro etu tu mokoi ase de, etu mokoi tu kom laga ase de, etu chamra sob philaise, ena hoina etu banai kena kha laga ase, bishi bhal ase. Janya khan para bhal para etu khabo, najanya khan tu eni chari jai na, hoile moi karne tu etu pasand lage de, koina moi la viewers khan ke bi dikhai di ase de. Aro aji tu lechu bi ani kena ase de, sabi. Girishe na, etu karne yate pati para enika bikai ase. To ekta yate para 50 para bikabo. Bishi bhal ase. Aro pok khan bi nai. Eman bhal na. Aro etu ekta te na 100 para di ase de. 100 na. Bishi bhal ase sabi, dangor dangor ena bandi kena bika ase. Etu tu kote pabo koile Old Bazar te pabo de koina moi la viewers khan ke etu dikhai di ase de. To aro etu na Sangtam kotha para ma matam ase de. Aro ena hoina Nagamese para mushroom ena koi de. Khushi paise koile comments kuribi de viewers khan. Cho, etia toh etu ahina pongchi kena ase de koina apni khan ke bi etu dikhai di ase de. Moja ase de. Moi karne toh etu bishi pasand lage de. Ena ase de koina dikhai di ase. Sabi, cucumber toh eman bhal bhal ani kena ase de, aji bi sabi. Eman fresh na. Etu khan toh medicine eku nai. Local khan he ase etu khan na he. Sabi. Ena ase de koina dikhai di ase de. To aji toh yate para end kuribo aro next video te log kuribo de. Bye bye.